Bueno, chicos, una última explicación rápida para los que necesitan. Nosotros cuando pongamos nuestro electrodo, ¿sí? Va a estar a 45 grados, ¿sí? ¿Qué pasa? Esto es cuando nosotros tenemos un electrodo 60-13, ¿sí? O rutílico. Cualquier electrodo rutílico nosotros podemos estirarnos 45 grados, un poco más si queremos, ¿sí? ¿Qué pasa? Con un electrodo básico o celulósico, como un 70-18, no vamos a... No, lo ideal no es que esté a 45, lo podemos poner a 45, pero lo ideal es que vaya más de punta, ¿sí? Que nuestra soldadura sea más recta, ¿sí? Que no esté tan inclinado el electrodo, sino más recto, ¿sí? Bien, esa es una de las cosas. Segundo, cuando nosotros estemos soldando, ¿qué pasa? Cuando nosotros empezamos a soldar, nuestra idea es que nosotros vamos a soldar, ¿cierto? Y vamos a tratar de traer el electrodo hacia atrás, ¿sí? Nosotros vamos a tirar el electrodo hacia atrás, ¿sí? Bueno, primero que nada nuestra mano debe estar blanda, simple, sin hacer fuerza que en la pinza, es como estar dibujando, ¿sí? Entonces nuestra mano muy suave, sin hacerle presión a la pinza, sin sujetar. Y nosotros lo que tenemos que hacer, supongamos que acá tenemos nuestro metal y nuestro electrodo se va consumiendo, nosotros lo que vamos a hacer es ir bajando la mano, ¿sí? Vamos a ir bajando, bajando, bajando. Porque solo con esa inclinación el electrodo, si ustedes ven lo que yo estoy haciendo, solo se va corriendo del lugar, ¿sí? Eso es una de las cosas muy importantes para que se acuerden. Y no tiren ustedes, no traten de hacer el electrodo para atrás así tratando de soldar, ¿sí? Sino vayan bajándolo. Ustedes lo que tienen que lograr es que este electrodo quede mantenido ahí, siempre ahí, ¿sí? O sea, nosotros vamos a mantener nuestro electrodo ahí, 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 ahí. Cuando lo vamos bajando nos vamos a dar cuenta que solo se nos va consumiendo el electrodo. Entonces nosotros vamos bajando la mano, ¿sí? Esa es una de las notas que le quería decir. Bueno, espero que les sirva. Cualquier duda me dicen. Y gracias a los que les sirva. Esto es verdad.